Hai le guai, hunte apna nei pah ni. Kong biak uh Topa Pasian, lungdam ung, nong hehpihnate kicingin Pa aw, nangman tu nitakin ah Pa Pasian, hih YD Youth Department te tawh Pa Pasian a thakin ah hun khat ngah kik thei dingin hun hoih hun phate nong piak manin na tungah lungdam thu hong ko ung. Vanglian kong biak Topa Pasian, hih hun sungah a pat pan a laizang a tawp dong bangmah buaina nawngkaina om lo dingin nangma ompihna tawh Pa Pasian ka hun ka vai khempeuhte uh hih YD Department te in ah hong lakkhiat ding thu le la khempeuhte a en kha mimal kim khat ciatin phattuampihna le nangmah tawh kinai zawk semsemna hong hisak ngiat ta in ci-in nangma khutkuak muanhuai sungah lungdam ko-in Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Lungdam peuhmah i le maw. Hih tengah i kimuh theih hong maitai lua uh cinin, kei bang ka yin hong khongsak kei uh teh. A masa in maw, ko YD te hih tengah kong paina hang uh pen project khat nei in maw, tua tungtawn hong pai in, tua pipi a hun hih a kitoi mah ta le maw, hun nong piak uh lungdam cih a masa in gen nuam ing in, tuni tak a hong host ding pen YD Youth Development hi in maw, tuna hih tengah ka mai-a om tegel, Niang Hoih le Siamnu maw, amau in tu hun tua a kipan a tawpna dong noptak le picing taka hong zang dingin hehpihna tawh na nih vuang dongsak phot ve vua, khutbetna tawh muak ni le. Amau lai, amau hong ki-introduce in ciang tua khit ciangin amau hun ap hi ni. Okay. Amah cihsa dan mah a kei pen ka min Siamnu maw. Youth Development sungah kei Assistant Director khat ka sep laitak hi a, Creative Manager zong ka sep laitak hi ci-in kei a tomin hong kigen leng maw. Nang zong a tomin hong kigen pong dia. Kei ka min Niang Hoih maw, in amah cih mah bangin ah tu lai santak YD Assistant Director ka sep lai santak le Finance Committee ah Chairperson ka sep lai santak hi. Okay. Lungdam in le tuni a i hun paizia ding hi le pen maw, ko YD lam panin ko YD thu a tomin maw, mi lunglut theih ding deuh in tua ciangin no i nong lut nading vua maw, lunggulhna tawh ko YD thu pen a kicing takin genna kinei ding a. Tua ciangin tuni Australia pek pan a hong pai hi maw, Mr. Go Suan Pau JP maw, amah zong den ciang amah tomcik bio kigen ni in maw, amah zong main speaker ding khat a zong kisam ci hi in cin, tua ciangin life skill for the heart and mind, lungsim cidamna le lungtang cidamna thu zong kigen ding a, tua ciangin ZAM lam pan ahi zong ZRC lam pan a amau zong hun kipia ding. Tua ciangin a tawpna ah sum zat siam dan ding kihilh ding hi hang e. Na lawp uh hia? Lawp tuak kei lua uh ci. Nong dawn dan uh. Ei ve, ina, a banah mite dena hong gensa mah bangin ah, YD thu a kicing zaw in ah hong gensak ding hi a, YD Director maw, Mary Siam a sam hi pah ni. Hello, kei ka min Mary Cing Lian Siam hi na maw. Tuni bangci ding hia, hih YD Youth Forum ah nong pai thei uh lungdam maw. Ina YD pan hong muak ung. Ina YD cici napi in bang a khenna na thei lo na om khak kua le maw. YD pen Zomi Youth Development hi na, ZIUSA nuai a, Zomi Innkuan USA i nuai a maw, Youth Department khangno kipawlna khat hi na. Ko pen basically international maw. Tua ciangin member zong den ciang lakkhia nung e. Oh, tun member 74 om ina maw. I intern bel thum om. Ina tua ciangin gam guk maw. I US pan la hi, India pan la hi, Kawlgam, Malay, Philippines, South Korea maw. Ina tua ciang US sung bang hi leh 15 state pan maw, state 15 sung ci dan. Ina, Uchin slide, can you go back? Ina ko i YD i mission le vision ahi leh pen maw, Zomi picing, siamsin picing hi na, ko i mission ciangin pen ZIUSA te i mission tawh kibang ina unity, development le preservation maw, i kipumkhatna tawh khantohna le i ngeina, i pau le hamte maw, tuate pen i kikepcing theih nading ci dan maw, ngimna hi na. Tua lo, Zomi Youth Development pen ko khangno maw, khangno vive hi na. Tua ciangin i US bang hi leh high school maw, high school sanga kah na hia leh pen YD kijoin thei hi maw. YD kijoin thei hi na, tua lo kum lianna gen na hi leng bel 14, 15 maw, na phak kik nak leh YD join thei hi ci. Tua pen i, next slide nong paisak thei dap, Uchin. Ina YD join theihna pen nam nih om maw, nam nih om ina nam masa pen hi leh training batch. Training batch sungah pen topic a tomtom kisin ning maw. Critical thinking, logical fallacy, democracy, ci a tomtom maw, basic taka i bangci ding ia, gam khangtote i thute a kipan maw, a kisinna hi ding. Ina tua pen i no pen group group a kiom ding maw, tua group tawh na kahpihte tawh zong kithei ding maw. Kithei ding ina, a khat le lo ciang pen alternative membership kici maw. Ina hih pen hi leh i training kah kul lo a YD lut theihna maw. Hi ina tua pen a tamzaw tu laitak kizang khol nai lo, thak lai ciang a maw. Ina tu laitak zong hi tagial pen ka puah phak laitak ina maw, director ka sepna tawh. Tua ciang a i a lunglut nom vua leh ko i page pan maw, ya Facebook pen Zomi Youth Development hi ding ina, Instagram pen Zomi YD. Ai kei leh nong email nom vua leh zong maw, youth.development00@gmail.com a zong email thei. Ina YD ong lut nuam in, YD lunglut in ci ong text le uh cin maw, tua pen ko waiting list a ong koih ding. Ina tua waiting list a pen kong koih uh ciang a pen ko bang hang koih uh hiam ci leh, tu laitak a ka cih dan mah a training batch le alternative membership pen ka puah phak laitak maw. Ai ciang a tua laitak ai ciang a no pen them vei nong ngak kul ding maw, nong ngak kul ding ina, a yang a pen i a lem ciang kong hopih kik ding hei, lut dan lem tai koi lam, alternative maw, training maw, bang dan nong lut nuam cih pen dotna om ding. Ina tun zong i ong theisak khin zong pawlkhat om maw, tua ciang waiting list a zong om khin pawlkhat om. Ina bang a le i nu le pa i zong maw, i lawm le gual no bang sam ina lut ngeingai le uh cin zong no na lawmte tawh zong maw, bang a le nop tuam cih dan tua zong ong theisak pen om lai ngei. Ina tua lo ken bel tam hun ong lap kei ning la maw, YD na theih nop bel vua le maw, i hi nong text na tungtawn vua ko ong hopih kik ding. Ina meeting khat le khat a zong kinei ding. Ina a thuk zaw taka maw, bang teng sem cih dan pen ko ong gen thei cian maw. Ina tua laitak bel Malaya bel ka seppih pen uh hi le pen ELL program maw. Ina ELL program ina ZEC te tawh kipawl ina i sang naupangte Manglai hilh maw, tua hih pi pen Malaya ka sep uh. Tua lo i bangci ding ia gam tomtom a zong ka sep thei ding, ka expand theih nading vua zong maw, no gam tomtom a ong teu un, ong lut le uh cin bang dan a sem khawm thei ding i hiam cih khat om ding maw. Ina i ya member om thei, U Ci Cin le U Sang Nu, U Sang Nu na khun na lam sak o. Ina amau zong i bang hang YD lut hiam ai zong maw, YD lut huai mah hiam cih dan themcik thu ong gen le maw. Ina U Cin tawh pan masa leng. Den ciang i dotna khong om thei ding ai ciang maw, tuni a ka gen khempeuh hoih taka na ngaihsak un maw. Lungdam. I kei ka min L Kai Cin Pau ahi a maw. Ka hong kipatna ka khua ci leng, Lamka Khanglian ka hi a, ka kham khua bel Pangmual ahi a. Tu le la ka omna i le Hyderabad khuapi a om ka hi a. Banah ka hih le laih le University of Hyderabad a PhD Political Science sin lel maw. Tua teng kei tawh kisai ahi ding a, banah kei tawh kisai dang khat ahi le tangval lai maw. Tua teng kei tawh kisai ahi ding a, bang ziak a hiai YD join cih lamah kong lut dia. YD pen ken Instagram khong, Facebook khong a ana mu kha zel maw, a page ana mu kha zel in, hiai Zomi khangno USA lam khong a te, ai ke mun tuamtuam a te kipawlna hi cih thei in, ana septe khong ana en to zel in, banah training tungtawn a lut thei ahi cih khong ana mu maw. Tua teng ka muh ciang a kei lungsim a om ai le, gam tuamtuam a om Zomi siamsinpihte, den a ZYD te thubulphuh nai tua le Zomi picing, siamsin picing cih maw. Huaite khong ka muh ciang a kei hon lunglutsak. Mun tuamtuam a Zomi khangno, ai ke siamsinpihte tawh, amaute muh dan, amaute ngaihtuah dan, amaute nasep dan thei nuam. Hi le India lam a Zomi siamsin naupangte, ai ke siamsin khangnote in leng amau a pan zil thei di, a diak a ken ka zil thei di om hia cih khong le, Zomi i gen ciang a transborder community maw, India le Myanmar a nih tuaktuak a om i ciang a i thu le late kithei tuah di cih pen ka lunggulh ahi ziak a kha hiai Zomi YD ana join ka hi. Banah ka join hun ahi le nikum a pan training ka join a, training ahi le, Ko India lam a omte din a diak a Hyderabad ka om lai-in training lai zingkal thawh baih mahmah ngai maw. Hiai ah ka training manager uh Thomas te khawng ahi a, zingkal thawh haksa mahmah hi leleng, den a ka gen bang a mun tuamtuam ah i Zomi khangno siamsinpihte tawh kithei nuam, amau nasep zia, amau muh ziate thei nuam i ciang a, banah amau a pan zil nuam i ciang a, khatvei ka tel khak loh, ka absent khak om a, huai bel i tanu khakna ka pa tang a tanu pi a ka va pang ziak a tel kha lo maw. A dang teng a tel vekin zing dak 6 le kim India dia huai pen miss lo in ka tel a. Huai nikum a graduate in 14 batch ka hi a maw, Zomi YD a. Den a i gen mah bangin ah ken hiai ah ka kihel tungtawn in ah i mun dang Malaysia a Zomi khangno omte hi leh, Kawlgam a omte hi leh, USA a omte hi leh, amaute muh zia kitheih beh maw, amau nasep zia a zawh, amau bang sem, amau bang sin cihte kitheih beh in, huaite tungtawn a i kitheih siam semna, kitanau semna om in ka thei a. Banah keimah mimal a ka hamphatpih ahih leh tua mun tuamtuam a omte tawh i kihona tungtawn a ei theihna le zau maw, ei theihna le hong lian, ei muh zia, ei thil et zia le hong lian maw. Banah mi nasep dan, a diak a hiai lawmte khawng nasep dan, a efficient dan khawng uh maw, amau a pan ka zilkhiat tampi om a. Banah i kei bangbang a USA a om kei lele, Malaysia, Kawlgam, India om lele, tua bang a hiai Zomi Youth Development join theih banah i tam semsem leh i zilkhiat ding tam semsem, i theihkhiat ding tam semsem, banah eimah mimal a i hamphat ding tam semsem ahih manin tam semin Zomi YD join lehang, a Zomi YD khang ding a, mun tuamtuam a om Zomite leng kicimat sem ding, kitanau sem ding leh khangto khawm ding hi cih ka muh dan ahi. Ka kipak e. Lungdam peuhmah ei. Ina tua mana U Sangnu hong pai laitakin a kong gen nop. U Sangnu bang hi leh pen i YD sungah member Malay a pa hi pah maw. Tua hi ciangah Malay a pa hi ciangah Palik hong pai ciangah U Sangnu tawh tong kithei kha pah. Tua ciang Malay a, oh, hi dan e, bang dan e, ci-in a bang a leh hong huh thei ding dotna tuamtuam maw, ka dot thei ding mi om pah e. Tua hi ciangah i YD nong lutna tungtawn a zong koikoi na pai zong tua lai YD member om nak leh hong huh theihna maw, one way or another om ding hi ci hong gen nuam ing. Lungdam ei, a masa hi dan a hun hong pia YD director te tungah lungdam cih ko nuam masa ing. Tua banah hi tengah hong pai mimal kim khat ciat tungah zong lungdam. Hi na kei ka min pen Sangnu hi na, kei pen Kawlgam ah hi leh English major second year COVID-19 hangah a khawl hi na, tua khit zawh bang lo teng tawh, gamvai teng tawh hi lamah hong pai hi na, hi teng ka tun cil a bel satau sai a sem hi na, tua khit ciang kei zong hi dan tawh ka hun mawk pai nuam lo lai, tua zong kigamla nuam lo ci na, online tung khawng ah bang course teng khawng om ci dan ka zong zong leh YD mu maw, tua ciang a hi pen a topic te zong ka et uh ciang pen Zomi khat, Zomi khangno khat i theihhuai mahmah a thu ahih ciang kei zong hih ka hun an sai a ka sep bek tawh ka hun mawk beisak nuam keng, hih zong nai 2, zingsang nai 2 a tho beh leng hih join man dik ahih ciang a ci na, tua tawh a join maw. Tua ciang hih YD ka join a, a bulpi hi leh pen hih Zomi khangnote maw, gam tuamtuam a om Zomi khangnote, mipil misiamte tawh maw, ki-connect theih ding tua lunggulh, tua ciang amau tung pan zong tampi tak sin theih ding cih lunggulhna tawh a join hi na. Tua banah a course topic te zong hoih thei mahmah ahih ciang, khangno khat i theihhuai mahmah ahih ciang a tua hang zong ken a join maw. Tua banah hih ka lamet mah bang a maw, hih YD tungtawn a pen tampi tak thei khia maw. Gentehna bang hi leh ei Kawlgam pan, Kawlgam ah bang hi leh pen history i sin hang pen ei Chin Zomite i thu kisin vet lo ahi ve. Kei bang history ko bang tamai khong bang a buppi ah a lot ngah phial pawl e, ko zong lai lot ngah lamah a kiva pawl hi na. Ahi hang ka ngaihsutsut ciang bang Chin hih ei Zomi Chinte thu limlim om vet lo e. Tua ciang kei theih kiau khat bang hi leh tan 5 maw tan 6 maw bel thei khang hi na. Chin Dawlaing Gaunsang Cembi tua min bek sim kha lian e, a dang bangmah thei vet lo. Tua ciang hih YD ka zop ciang a amau a topic khat ah Zomi basic history om hi na, tua pan a Zomi tangthu ken a tel pan e, kei a dang a pualam ka lihla man loh zong hi ding na maw. I sangvai teng tawh, a bang lo teng tawh kibuai e cia, a dang zong kibuai man khol lo e. Tua hi na kei bang tua pan a Zomi tangthu hoih tak tel cian e. Tua hi cia hih teng a naupangte bang a hun na ngah ngiat vua leh kei bang join ding recommend ngiat maw. Bang hang hiam cih leh ei Zomi khat i hihna tawh i Zomi tangthu pen i theihhuai e. I laite bangci piangkhiat, tua ciang ei koi pan hong tuaksuk cih dan khawng maw. Tuamtuam tampi tak, a theihhuai tampi tak om ahih ciang a kei bang join leu cin hong api mahmah ing ei maw. Tua ciangin hih YD member khempeuhte tawh zong, amaute tungah zong tampi tak sin kha maw, amau i confident neih dan khawng ahi zong a tuamtuam gen dih ci leng bel tam lua e. Tua ciangin naupangte ahi zong a kuamah kimciat hun, amau i a training time tawh hun na ngah vua leh kei bang join vo cih hong recommend ing ei. Lungdam ei. Lungdam ei le, YD thu kicing takin a hong gensak YD director le amau i experience hong gensak U Cicin ahi zongin a U Sangnu tung lungdam cih hong gen nuam ing. In, ko lam pan mite lungdam ko ding, hih bangin a Youth Forum ka neih nading un a hong gensak ED te zongin a maw, board chairman ahi zongin a hih teng pan lungdam ko nuam ung. Tua khit ciangin a, den a U Sung in mite opening a hong gen mah bangin a ko kong paina uh a bulpi mite hi le pen research bawl ning ngiat a hong pai in a, ko i gelna, ko i tupna hi le pen, ko guak i ngaihsutna hi le pen ko hih tengah pen bangmah thei lo ka hih ciang vua maw. In a, ka bawl theih nading uh a mang panpih ZAM hi ta le ZRC mite te tungah nakpi takin a hih teng pan lungdam ko ung cih maw. In a mun le mual teng pia in a, hun le nai teng pia in a, hih ci bangin a hong ma panpihnate uh lungdam mahmah ung cih hong gen nuam ung in a, tua tungtawn in a mite, ZAM pan le ZRC pan in a thugenna maw, amau hong neihsak dingin a, zahtakna pi tawh a sam hi pah ni. Hi ei, a masa in a, hih bangin a, ZIUSA nuai-ah YD Zomi Development ten a, hih bangin hun manpha khat mate nong gel man un a, nakpi takin a lungdamhuai le angtanhuai mahmah hi cih mate. In tua, hih bangin a Youth Forum te nong neihna hang un a, mi tampi takte in a, a theih ding uh kilawm, a kithei kha lote thei kha ding mate. In tua ciangin a, a diakdiakin a Zomi sungah hih bangin a Youth Forum ahi zongin a forum tuamtuam a kineihna tam khol lo. In hih bangte pen bangci deih a, a thupi mahmah le kin ngaihsut huai mahmah thu mate. Hi, ahih lam zong phawksak nuam ing ei. Tua ciang tuni IZPC i conference pi a kipat ni. Tua ciangin a ko hih Malaysia omte bawhlung suih, Zomi Cup, Zomi Nam Ni muakna in a a kinei den Zomi Cup tuni zong om lai, zingciang final maw. In zingciang final hi in a team 30 le team khat, khua 30 le khua khat kidem maw. In Tulsa Zomi FC zong team khat hong pai ngiat hi. Tua ciangin a hong tung ding February 20 ni tua zong vai teng kituak to. Tua banah Malaysia kum simin a kinei Zomi Bup Crusade-pi zong tuni om lai. In tua hang teng tua zong khangno tampi hong pai le a ki-ut mate hong pai thei lo hi in a, hih bangte hun pammaih mahmah le hun thupi ahih lam le mi i tawh, a tam theithei i pai theih lohna khat zong maw, tua khat zong kitheisak nuam hi hang ei. Hi in YD te, sawtpi pek panin a, ZEC Zomi Education Center tawh zong kizom tawntung. Hi in lai hong hilhsak tangtang ahi zongin a, a kisam bangin a, nam a pannate hang un a, naupangten zong khantohna tampi tak mu maw. Hi in a, pilna zong tampi tak ngah hi cih tua zuau ahi lo thuman hong gen ing ei maw. Na zau na. Kiza mah mate. Tua teng ci photphot ni. Lungdam mahmah. Mimal kim khat ciat, a diakdiakin a YD makai vaipuak nei teng maw. In lungkia lo takin a hong mainawt un la, hih bangin a Zomi sungah mun tuam gam tuamah a ki connection i neihna mate, Zomi tampi tak i khantoh semsemna ahi ngiat dingin a YD te Topan thupha hong pia hen aw, lungdam hi. Khai le tuni tak hun manpha hun limci hong pia in ah, hong kihelsak YD te tungah lungdam thu ko masa ing. Ken YD te ka theih masakna zong Facebook le social media pan hi masa in ah, tua le ZIUSA ten zong khatvei nihvei a gen khak zelna hangin ah ka theih khak hi in ah, a hun hunin ka na amau i page te khawng ka na check zel a, in nung deuh a ka muh khak thak in bang hiam cih leh, YouTube channel Peppa Pig a cih pen maw, tua pen Zopau tawh kihi in ah, ka ngaihngaih leh kituaksa lua e. In tua zong a nasepna uh khat, mi tampi in i theih khak khol loh in, ahi hanga naupangte khawng in ah ensak leng, muh nop a sa mahmah veve ding cih khat tua hong gen masa nuam ing ei. Tua bek hi lo in ah tu tung hong paina uh le vaipi khat a project uh a neih uh, research hong bawlna uh maw, Malaysia Zomite a dingin ah, amau i dinmun nuam a sakna uh ahi zong, haksatna a tuamtuamte zong, tuate research hong bawl ding a cih uh ciangin ah ken zong nakpi tak lungdampih in ah, amau i motto khat ahi preservation a cih tawh kituaksa ing maw. Bang hang hiam cih leh en i tangthute pen ciamteh lo in ah om toto le hang, a ciamteh om tuan lo ding e. Cih khat hi in, i tangthute mah i ut nop i sak pen laitak ahi zong, haksa i sak laitak ahi zong mah in ah na ciamteh to hi le hang, ahih kei leh research in ah na hih to hi le hang, nidang cianga ei a dinga i history hong suak ding maw. In tua pen khangno khangthakte a dingin ah tampi manpha ding cih tua hong gen nuam ing ei. Tua le YD te ka pahtakna mahmah khat amau dena i gen dan in ah efficient mahmah in ah, professional mahmah sa ing maw. In company khawng a sem khinsa khawng hi leh tua kibang uh maw. Tua hi mana tua ka pahtakna tua hi in cin, tua khit ciangin ah, pilna siamna lamah sang mahmah khin, theihna sang mahmah khin, ahi zongin ah, phun se lo, kiliansak se lo in ah na hanciam zaw ahih man tua pahtakna tua kammal hong gen ning ei. I den ciangin ah dotnop khawng ahi zong, Malaysia dinmun ahi zong tampi hong dong lai un lan. Malaysia pen tu laitakin ah a huampi in ah overall ci ni in ah, mimal 30,000 kim om ding a kituat maw. 30,000 kim om ding. Tua ciangin ah pawlpi kipawlna, pawlpi biakpiakna, churches, tua zong tampi om. 60, 70 bang val ding. In a veng tuamtuam ah Zomite in pawlpi kihanciam tek. Tua khit ciangin ah, hih refugee tawh kisai in ah kipawlna Zomi min tawh nih kiding maw, ZAM khat, tua khit ciang ZRC khat. Tuate gel in ah i mipihte a dingin ah sep theih bangbang a kisem hi mai. A diakin ah UNHCR registration khawng le maban a neihte khawng kiseppih, tua ciangin ah nisim haksatna tuamtuam huh ding kisam om le zong tuate ei hih zawh zahzah, ei hih zawh bangbang in a kihuh. Tua khit ciang, misi om ciangin ah hantan nading tuate zong tavuan kila. Tu laitak bang, misi thum kinei, vui nai loh thum kinei maw. In tuni tu zingsang hang nusia khat tawh mi luang thum a om kingkeng hi. In ah a hunhun in ah vai tuamtuam kinei khatvei, a hunhun a i buaipih zong kibang lo zel maw, kikhel toto, kikhel toto in. Tu laitak, i thugen khak pen tu laitak hi pian in ah, tu zawh kha khat kha nih ciang khawng ah zong kikhel thei cih dan hi in, mi tampi, factor tampi in ah hong huzap mahmah hi cih tua hong gen pak ning ei. Den ciangin ah hun khawng i ngah ahi zong, ahih kei leh a pualam ahi zong kidot nop a mah leh suakta takin ah kidong ni cih tua teng tawh hong zo ning, lungdam. ZAM makaite zongin, ZRC makaite thupi mahmah mate. Amau zong a nasepnate uh, Topa in hong zatsak semsem ta hen mate. I mipi a ding, i Zomipite a ding, zum lianpi khat ahih ciangin maw. Dotnop bangbang na neih le zong na pai den vo. Na lo taka kei lam pan keng sawl hi ning ei. Tua ciang, dena kong gen loh khat uh hi leh, dena pen hoih taka thu ngai un ci khin ta kai ve ua maw. Na ngaihna tungtawn vua pen dotna kidong ding, dotna tungtawn a pen ko YD lam panin ko i product neih teng maw, product neih teng hawmkhia ding. Hawmkhia ding ka cih mi khempeuh ngah lo ding maw. Dotna tungtawn a kidem ding, a khat a ngah ten ngah ding. A kitelna. I pu bekin lawpsak e, khuai khut betna khong tawh kimuak leng mate. Tuate pen lawp hoih mahmah mate, YD merch pen ko US a pen a tam man mahmah ka zuak in no hi taka free a ngah ding. Okay, tuna YD lam pana maw, lungdam kohna ka director Pi Nu un ZAM le ZRC ang neihsak in cin khutbetna tawh muak ni maw. Ina, oh, can you go to a different slide? Keep going. Next, next, next. Yeah, okay. Lungdam ei. Ina, dena themcik kigen kha ina maw, ko bel US a, US pana project khat hong nei ina, refugee project cian khat a, Malaya gambel omte maw. Ina tangthu pen kaihkhopna project cian a nei nuam e, nei nuam ina tua pen bangci ding ia hong huhpi pen maw, ina ZAM le ZRC pan bangci ding ia ka zum vua banga le mi hong sapsak thei ding hi ung, mi bangzah kisam nei vuam cina a kipan maw hong sapsak a kipan bangci ding ia a tha le ngal hong bangci ding ia hong piaksak hong zatsak na tungtawn vua lungdam kohna nei nuam kai ciang vua certificate na bawl ung maw. Ina hia hong kahto thei leu cin maw. I di nang nong piaksak thei dia, Pu Thawng. Ina, okay. Pu Thawng paito ding ina. Ko bel group nih a na kikhen maw, kei bel ZRC a na sem kha maw tuni. Kai cianga i amau i hong treat dante zong lungdam peuhmah maw, amau bang orange tampi tak hong pia ina nek, tuilu tampi tak hong pia ina lungdam peuhmah i maw. Ina ZAM te pan zong tua na i om le zong kilawm maw, ina a yang i hi certificate piakna nei ni maw. Ina a masa i Zomi Refugee Committee. Lungdam ei maw. Ina nihna Zomi Associate of Malaysia. Lungdam peuhmah ei, ina na tuk kik thei uh ta uh cei. Ina hunte MC te tungah na pia kik ning maw. Lungdam mahmah ei. Tuna lungsim cidamna le lungtang cidamna maw, life skill for the heart and mind topic kipan nuam i hih manin tua a makai ding teng pai pa. Oh, okay. Den ciang cei leh. Tuna forum masa ding maw i zin mangpi ahi Mr. Go Suan Pau JP a khutbetna tawh muak ni maw. Amah pen Australia a refugee a makai a sep laitak hi. Amah ko kong gen sang amah a kician zaw in amah le amah kigen le pen no zong lunglut zaw ding lai ciang vua. Amah kigen sak zaw ni hei maw. Khutbetna tawh muak ni. Zahtakna, zahtak lohna hi lo in ah, tutkawm in ah hong hih mai ning aw. Lungdam tuni hih tengah YD te tawh kimu thei bek tham lo in ah, a vaisai ZIUSA te a pan ei ta zong in ah, a kuamah peuh makaite, tuni hong paikhawmte, khangnote a ding bek ci lo in ah upate bang nong tuttuh pen lungdam mahmah maw. Hih dan Youth Forum i neih theih kei sese nong phawk khak uh ka lungdam cih a masa pen in ah hong gen nuam ing. Tuni a topic hong kipia tawh kisai in ah, Australian Pathway, Refugee Pathway cih khat hong pia na hih man un ah tua tawh kisai minute bangzah a le ka ngah. Manlang takin ah zawh sawm ni maw. Hoih takin na na ngaih sawm un la. Australian Refugee Pathway tawh kisai bel gen ni ci leh tampi tak om maw. In ah khatna tua i theihsa ci mai ni, Global Special Humanitarian Visa cih bang pen tua i kisapsapnate maw. Khatna om in ah tua khit ciangin ah ei Zomite in ah i hih khak nai loh, mailam un ah i hih theih ding ci mai ni hang in ah tua ciang i pankhop theih leh pangkhawm a i sep theih ding nam khat om in ah tua pen Community Support Program kici maw. Tua khit ciangin ah khat om leuleu in ah Community Refugee Integration and Settlement Pilot kici in ah CRISP kici in hih pen US lamte in ah mi nga maw, pangkhawm a refugee khat samkhia cih dante maw. Tua khat om in. Ahi hang tuni a kong focus nuam ci ding a kong ka ultungsak nop in ah, kong gen nop in ah ahih leh hiah khangnote i veina tawh zong hi kawm. Tua ciangin a dente hih CSP te i ta zongin ah, CRISP te i ta zongin ah, nong dot nop om leh kidong ni hang in ah, tuni a kong gen nop pen ahih leh Refugee Student Settlement Pathway kici in ah, tua pen tu laitak gam tuamtuam ah, India te bangin zong nunglam in ah hong dong kei un ah, hih bang hih bang eimi sungah sang kah om ahih ciangin ah hihte a kingah thei ding hiam cih khawng maw, hong dong om ahih manin ah hih tengah zong Malaysia zong a sai thei ding le a siau thei ding khawng zong ki-om kha ding cih veina tawh tuni tua lampang tawm khat ultungsak in ah tua lampang gen leng cih ngaihsutna tawh kong kisa, kong kithawi a, minute 10 bek ngah ahih manin ah, paisuk samsam ni hang in ah, Refugee Student Settlement Pathway pen tawm khat gensuk pah ni in ah, introduction bel hong bawl sawm nawn keng in ah, hiah nungah kigelh khin lel ahih ciangin maw, tua teng na na sim ziau lelleu cin cih hong ngen masa ing ei. In ah tua hih Refugee Student Program, Student Settlement Program pen a kipatna sawt nai lo. In ah pilot program dan khat hong suak maw. In ah 2024 in ah December ni 12 hiam khat in ah hong kihongkhia in ah, tua December ni 29 dong pen a first pilot process dan tua maw, hong kihih in ah, tua pen ah a masa pen hong suak cin. Kei bang tha ngah kei kei ve. In ah Australia gam ah ka omna state ah, bangci ding a, Zomi Innkuan sungah information pen khia pah in ah, hih dan ah i tanaute, gam nihna om maw, lai tan neite in ah tua bang a hong pai nuam khawng a om khak leh na na kihilh sawn un ci in ah khak khia pah kei ve. In tua pen tun a pilot process pen 2024 December kha a kizang ki-run pen tun a khatveina kila lut ta maw, sang naupangte. In ah tun tua a kilak lut nading in ah mi bangzah in hong siau hiam i cih leh 2000 in hong siau uh ei ve. Mi 2000 in hong siau in ah tua teng lakah mi bangzah in ngah hiam i cih leh 20 maw. Mi 20 bekin ngah ci ni. In ah gam thum pan hi in ah Malaysia, Thailand le India hi in ah tua tengah gen 20 ahih leh mi sagih tang khawng gam khat pan maw, tua dan om hi cih khat i theih ding in ah hong gen nuam ing. Tua ciangin ah hih tawh kisai in ah, pawlkhat in ah, Kawlgam pan in ah a kisiau thei diam cih khawng hong dong thei zel un ah, Kawlgam pan hi thei lo. Amah refugee ahih ding, gam nihna om ding in ah, Indian, Thailand le Malaysia khawng ah gam, UNHCR siau ding in ah, tua UN card nei ding maw, tua tawh seuh ding. Tua tawh bek hi lo in ah, pilna sang kah dingin tan 11 le tan 12 zote maw, equivalent ci in ah, tua dan deuh, tan 12 ciang bang pilna neih teitei kisam. In ah, competitive mahmah cih ding hi. Mi 2000 lakah mi 20 bek a kila hi mawk ahih ciangin maw, tua pen mite sangah tawm khat, bangci ding a, pilna lam ah i ta zongin ah, tawm khat i siam zawk zek ding hong kisam maw, tua khat om in ah, tua pen eligibility ci in ah a citna lampangah paipak leng, den a ka gen mah bangin ah UNHCR nei ding, Malaysia, India le Thailand ah teng ding, kum 18 pan 30 kikal mi ahi ding, tua ciang high school zo mi ahi ding, ahi hang doctorate degree pen a sin dingte kisang lo. Bachelor le master sin dingte ciang, undergraduate le graduate ciang maw, tuate kisang. In tua ciangin ah English communication skill pen kisam. In bek tham lo a, amah bek a Australia a zin thei ding ahi ding maw. Tua khat kisam, nu le pate tawh kikhen phot limlim ding i ciang a maw. Tua pen amah bek a independent taka nungta thei khat a suah ding, ahi theih ding kisam cih khat hi in. Tua teng lakah khat, English communication skill, English skill tawh kisai, speaking skill tawh kisai in ah a et mahmah khat uh pen, online pan ah a free a sin theih ding a kikoih khia in ah, Duolingo kici in ah, tua pen na na access leute tu khawngin zong na ut uh le na mobile phone pan un ah Duolingo kici pen en leu cin, tua Duolingo nuai ah maw, English pen ei le ei a kisin theih nading a free a i access theih ding a kikoih khia ngiat hi in ah, tua pen ah na na kisin leute tampi tak phattuampih theih ding. I seuh kawmkawm a kisin to pah le hang, amau i application pen hong process sunga i i cin theih zenzen leh tua tungtawn a ei English nakpi taka na siam man ding maw. Tua khat om in, ahi hang hih zong 140 a tehna uh maw. 140, 130, 120, 150 a sang penpen hi in ah, 140 khawng pen engineering cih khawng maw, tua ciang nursing cih khawng, psychology cih khawng e, sin theih nadingte hi in. Ahi hang tua 150 i gen pen doctor khawng a sin nop uh leh maw, tua doctor khawng a sin nop uh leh 150 muh loh phamawh hi cih khat om maw. In ah tua den a kong gen mah bangin ah nursing kisin thei, physiotherapy kisin thei in ah, occupational therapy zong kisin thei in ah, health science tawh kisai maw. Tua ciang engineering ah civil engineering, tua ciangin ah electrical engineering khawng kisin thei maw. Tuate ei pau ah bel thei lian kei ing in ah engineering cihte pawl maw. Tua ciangin ah teaching, sang laihilh maw, laihilh tuate kisin thei. Software engineering cih khawng, tua ciang IT, i lunggulh leh IT khawng zong kisin thei. Tua ciang business, commerce cih khawng, accounting cih khawng, finance cih khawng maw. Tua ciang a lunglut huai mahmah law khawng zong kisin thei. Ahi hang tua pen den a i gen mah banga doctor leh medical line, medicine line khawng ahih kei leh law khawng i sin nop leh 150 English skill pen neih kul cih khat maw. Tua ciangin ah vocational tawh kisai, vocational training kici in ah, i degree lian ahi lo. Ahi hang a pilsin theihna course tuamtuam om in ah tuate khawng electrical trade cih khawng maw, sin theihna om hi cih tua i gen nuam hi hang in ah. Tua ciangin ah ong zo ning in ah dente dotnop khawng a om leh maw, kidong ni hang in ah. Tua lo den a kong gen CSP vai khawng bang zong lunglut huai mahmah in, ei mite in ah a ki access nai lo, ci deuh in ah kizang nai lo. A mailam hun ah tun hih teng khang ah Youth Forum khawng ah kiho khawm in ah kikum khawm le hang mailam hun ah hih theih ding, en i zat theih ding CSP bang zong om hi. Tua ciangin den a CRISP ka cih pen tua bang zong USA lamah mi 10, mi nga in ah mi khat, innkuan khat cih khat maw, sponsor thei cih dan deuhte CRISP kici in ah Australia panin zong tua bang om hi cihte hong gen nuam ing. Hih ci ciangin hong hunsak phot ning in ah dente Q&A lamah maw, dotnop om leh hunsak ni in, lungdam ei. Lungdam ei le, in ah ei hih teng a om thei teng ei zong in ah maw, online pan ngente ding in ah pilsinna tawh kisai mite, ya, hong hawmsawn a mite a theih huaite hong gen Pu Go Suan Pau tungah lungdam mahmah cih lungdam ko nuam hang ei. In ah a ban ah YD lam pan mite pai ni in ah Life Skill for the Heart and Mind maw, tua pen presentation piaksak ding Thomas le Mary a sam kik hi ni. Kei hong masa ning in ah mate, kei ka min pen Thomas Mung hi ei maw, YD member khat le tuni a i kimuh theih lungdam hong ci masa nuam ing ei mate. Skills that carry on hong ci ing in ah, in Malaysia panin ah, bangci ding ia, gam thumna, Aussie ahi ta leh mate, US hi ta leh, gam tuamtuam ah i pai a leh pen nasep sem lo a kiom lo sam ding ei ciang mate, nasep sep hamtang kul, i nek i dawn ding a i sep kul ei ciang mate. Tua mun ah i Malaysia panin ah bang sin thei ding i hiam mate, i nasepna bangbangte ah bang sin thei ding i hiam ci. Tua hi in ah hih Malaysia om u le nau a kuam, u le naute sungah bangci ding ia, nasepnate, amau i nasepnate ka et ciangin ah a tamzaw tham i sepna teng kong list khiat a, hih pen i gam thumna ah koi dan a carry on thei ding i hiam mate, tua pen hong gen nuam ing maw. In food le restaurant, an sai-a a sem tam mahmah mate, ei Malaysia omte. In gentehna bangin ah Japan an sai ahih kei leh i tuate khawng bangah a semte bang diakdiak pen hih kimbap khawng a zial thei mate. Tuate bang pen US ah bang pen, US a om a tamzaw phial mate, Zomite a tamzaw phial amau i sep pen sushi sem. Sushi na zial thei pah uh hi. Khatvei ciangin ah sushi mi khat i kawm ciangin ah, mi khat in a zial thei mi khat i cial ciangin ah, 100 ahih kei leh 150. A zial theite bang lian pen bang pen 200 in kicial hi. Tua dan a i life, i skill te pen mate. Tua khit zawh ciangin ah, an sai ah restaurant ah an a kang theite. Ko US a om Panda Express ah pen an a kang thei cia. Ahih kei leh An a kang thei cil, ci le meh za khang a khah thei cilte pen 18 tawh kipan. Sate khawng ahi ta leh, mete, sa khawng hi ta leh, a dang tuamtuam tawh a gawm tuah thei. Thai an ahi zongin ah, hih i Chinese food mete, tua dan a bawl theite bang pen 25, 30 tawh zong kicial hi. Chef in ah zong kicial to suak thei lai maw. Tua hi ciangin, there's a lot of opportunity. Hih mun panin ah na i skill pen i carry on theih ding kisam maw. In tua khit zawh ciangin ah warehouse and factory ci ing ah. Warehouse pen hi leh pen i tam lo khol lo, ahi zongin ah pawlkhatte zong warehouse ah a sem om. Hih forklift a hawlte bang pen, ka lawmte, i forklift a hawl, Malaysia a hawlte bang pen, amau i US a bang pen hi leh, a hawl uh ciangin ah pen, i a kha thum sung training kipia phot. Kha thum sung training kipia phot in ah certificate kisam. Ahi zonga nang a hawl thei, a hawl ngei experience nei na hih leh, nang kha khat sunga a man ding. Kha thum pen amau training hong pia uh in ah, tua training pen amau benefit pi ngah. Ahi zonga nang kha khat a na man leh, tua benefit pen nang tunga, nang i khasum ding hi ziau. Tua pen forklift a hawl theite khat in ah pen 25 panin ah a tamzaw zong kah sang to semsem maw. Tua hi cianga na i sep bangbang pen ki carry on thei hi. Aussie hi ta leh, US hi ta leh. Tua ciang outdoor, i outdoor lam ka cih ciangin ah pen, i US a zong pen huan nei mete, i inn a neite bang diakdiak huan nei in ah, tua khit zawh ciangin ah mehte mehgah cing hi veng maw. Tua dan mah a US a zong pen hi leh pen, i community, i local community a pen huan bawl nading kingen thei. Huan bawl nading kinei thei in ah, tua huan bawl nading te ah amau i bangci dia mi awza ci ve hangin mete, a ingredient bang khat ding, na cing dingte khong nang bang cing nuam na hiam? Tua hong dong ding, hong cingsak ding, hong train ding uh, hong cingsak ding uh. I siam a le pen, a tam a le pen, market ah kipiakhia thei. Tua dan opportunity zong om hi maw. Tua dan te pawl. Tua khit zawh ciangin ah cleaning and maintaining. Cleaning and maintaining bang hi leh pen, hih cleaning a bawlbawlte bang hi leh diakdiak leh pen mete, tuate bang diakdiak pen franchise kihih thei. Tun bang pen i biakinn hi ta leh, sang inn hi ta leh mete, a cleaning dinga pen ki franchise thei in ah, bang a chemical te khong pen company in hong pia. Tua khit zawh cianga amau pen in i tua khasum, khasima percentage a nge uh. Sushi khit zawh ciangin ah amau, tua ciangin ah fruit khat mete, singgah tante, tua khit zawh, tua teng pen amau pen franchise kihih thei. Tua khit zawh ciangin ah salon, sambawl mete, nail salon bang pen no, a diakdiak numeite mete, no a bang pen tam diakdiak ding ei ve maw. In, ko ma bel u siam nu bang gen thei kha in te maw. Bang kha in ah, nail salon khong ciangin ah pen mete, i nail salon khong i pai ciangin ah 20 a tawm pen hit bei ding ei ve, a color 20, 30, right? Tua khit zawh cianga pen tip zong na piak kul lai. Tip zong na piak kul lai, 4%, tua maw, tua zah i kei le bangzah percent na piak kul. Mun khat limlim a percentage i tip kipia. US gamah sushi sem le nail salon te pen in pen nuamsa mahmah zaw hi. And then, tua khit zawh ciangin ah ei mite sungah diakdiak pen bang hi le pen nails hi ta le, sambawl hi ta le pen, i store a hih thei pen kitawm. Ei mite sungah maw. A hangin pen, tun bang pen ka lawmte khat Malaysia pana amau nail salon pana certificate khong nei. Tua hi in ah US a tung uh ciangin ah kum khat ma inn la zo zia. That's how much it is, like, bang ci ding ia, nails, hair te in ah pen tip zong tam kipia maw. Numeite bang diakdiak in tam pia diakdiak zaw kha in te maw. In franchise lam pai leng pen, kei zong ka u pen franchise sushi franchise hi. US gamah franchise a hih thei ding pen mi tampi tak om thei ding maw. In, en sum i nei kei zong a company in zong pen loan khong tawh zong kipia thei. In, tua khit zawh ciangin ah gas station, gas station hi ta le zong mete, sushi pen zong pen, ko bang sushi kei ciangin ah sushi franchise kihih thei. As long as if you know how to roll sushi, right? Tua dan hi cia. In, tua dan a ka cih masak dan mah a, kimbap a hih theite bangin pen sushi na zial nading um baih zaw hi. A min teng hi ziau ding. Mete, tua hi ciangin ah, hih kong genna, kong khupna dingin ah pen hi leh, na khat limlim i sepna tungtawn ah citaktakin na sem lehang pen gam thumna hamsa, nasep hamsa i cih pen nasep hamsa lo bel om kei, ahi zongin ah i nuntakna nuam zaw deuh ding hi. Skill pen kinei ciang tua skill pen kuamah in hong lakkhiatsak thei lo hi. Tua hi ciangah hih gam nihna ah zong i sin theih zahzah ah i sin ding. Tua pen hong encourage nuam ing maw, hong motivate nuam ing ci, tua hi khat in ci. Kei ding mah hi lai ing ei na maw. Ina decision making, ei Zomite decision i make, bang ci ding a, i bawl ciangin ah kibawlkhial, a tamzaw kibawlkhial. Khangnote a diakdiakin bel tuni pen khangnote focus ding kei ve. Ina decision in pen i life, i direction mete, i life hong changes thei hi. Tua khit zawh ciangin ah i relationship, i nu le pate tawh hi ta leh, i community tawh hi ta leh, mete, tua khit zawh ciangin ah i minam sung zong hong tampi takin ah hong affect thei hi maw. Tua khit zawh ciangin build and breaks our opportunity. Hong build thei, i khantoh nadinga zong hong build thei, ahi zongin ah ei kiamsukna lam zong hong bawl thei i decision hi. Tua hi ciangin ah decision pen ei le ei choice hi a, ei khangnote diakdiak bangin ah pen we are scared to make a wrong decisions. Decision i bawlkhialh ding pen kilau mahmah. Ahi zongah decision pen i bawlkhialh sa, i bawlkhialh a lesson i lak theih ding tua hi zaw mi pen maw. Tua hi ciangin ah, ei, tua khit zawh ciangin ah na khat limlim thu i khensat ding ciangin ah peer pressure mete, influence. Kei bang ka lawmte, YD a ka lawmte diakdiak bang pen ka phatna pen, YD a ka lut ciangin ah ka lawmte tungtawn pan mah in ah na tampi tak ka sin a. Tua khit zawh ciangin ah hih sangin zong pil ka education pen mete ka neih zawk nang hi ta leh, tua decision ken bawlkhia zo kei, bawlkhia kei ve. A hangin ah pen amau tawh i na sem khawm le hong influence, hong encourage i ciangah tua dan a decisions hong bawlpih thei ding i lawm i gualte mah hi maw. Tua khit zawh ciangin ah i decision khat, na khat peuhpeuh, i pai nading khat peuhpeuh ah think before acting mete, ahi zongin ah na limlim thu i khensak ding ciangin ah na i sep, action is louder than word mete. Hi tua dante khawng, tua khit, I mean, ka ci khial ina, ci khial kei de, kilawm dektak mah in, tua hi ciangah i na khat limlim i hih ding ciangin ah mete, i ngaihsun teta masa ding, bang hiam a hoihna le a siatna, koi danin ah kei ka nuntakna hong effect thei ding hiam? Tua pen ei mihingte i ngaihsut hamtang ding. Na, i nu le pate zong ki effect thei, i minam zong effect mahmah thei. Ei khangnote diakdiak bang, tu laitaka i gamtat khialhna hangin ah zong pen i nungah hong zui ding i khangnopihte in ah i khema hong sik ding uh hi, ei hong en ding uh hi. Tua ahih ciangin ah maw, tua khit ciangin ah long term thinking, long term thinking ahih leh pen hih long term thinking decisions i bawl ding ciangin ah mailam a dingah ka khantoh nading bangtan hi ding hiam, ka next goal bang hi ding hiam? Tua hi leh tu laitaka ken bang sem a, ken bang hih thei ding ka hiam? Short time, long term, tua i neih hamtang ding, tua decision i bawl hamtang ding kisam hi. Tua ciangin ah learn from experience. Na limlim pen experience tungtawn pana i khialhnate hi ta leh i sin theih a ahih leh pen mi hampha, leitungah mi hampha penpente ding hi hang maw. Tua hi ciangin ah ei zong i khialhnate panin ah learn sawm ni. Tua ciangin ah youth responsibility mete, tua hong gen ning in ah youth responsibility pen zong pen ko YD sungah zong kisinsak hi ung in ah maw. My responsibility as Zomi American ci in ah tua zong topic training ciangin ah zong tua topic om ding hi maw. In i focus pi ding ahih leh pen ei zong hi mah ei, ahi zongin ah i family, i community, i society. Kei hangin ah, kei khangno khat hangin ah, ka nungah hong pai ding, ka khangnopihte in ah ka khema hong hih kha in, hong zui ding hi cih pen i phawk hamtang ding kisam. I minam in nang hong lam-en a, i minam in ah nang tungah muanna suanna hong nei uh hi. Relationship ah lawm ngai hi ta lehang mete, decision i bawlkhiat loh ding kisam. Zi nei, pasal nei i hi zongin ah, nei ding sena i kingai phial zongin ah, bang hiam mete, i kingaihna pen kingaihna hi mah thei mah inteh. Ahi zongin ah, hih kingaihna in ei hong kiamsak zaw thei hi maw, ahi kei leh a hoih lam maw, in tua dan khawngin zong i ngaihsut theih ding kisam. Decision hoih takah i bawl theih ding kisam maw. Tua khit zawh ciangin ah i community, nang na sep kei a leh, nang na sep kei a leh midang in a sep ciangin ah zong pen mete, i midang sep ding ngak, i ngak ding hin hun hi nawn lo. Zomite pen mi nuai ah om lo ci mah hang ei, ahi zongin ah mi tung i tuan vevana a tam lo, i tam lo hi hang maw. Khangnote in i hanciam mahmah ding. Tu-in ah dena ZRC a i makaite pen i hun hong bei ding. Ei hun hong paito kik ding. En e le i minam ei en zun kei lehang, i minam en tawisang kei lehang, ei zune an khama i om kala i minam pen hong kiamsuk lam, Zomi i cih pen a bei lawh ding lauhuai mahmah maw. I pau, i lai, i kepcing ding ei mah hi hang. Tua in ah, hih tenga om khangnote ahi zongin ah mete, live a hong en khangnote ahi zongin ah, na minam in nang hong ngak a, na minam in ah nang hong sam hi. Na innkuanpihte in zong nang i decision hoih, ahi kei leh nang a dinga na khantohna ding decision na bawl a leh na nu le na pate in zong, na family te a dingin zong i tua khantohna hong om ding hi. Tua in ah na minam in hong sam hi, na pawlpi in hong sam hi. Tua hi kei leh zong na nu le na pate in hong sam hi. Khangnote aw, khanglo un maw. Tua tawh hong khup hi ning ei. Hello. Ina kei kong gen ding pen tutkawm sa hong gen mai ning maw. Ina next slide i pai thei dia. Ina hih slide tungah na muh dan uh maw, kei ka main point pen ahih leh, you are more than your situation maw. Tua ciangin bang a leh i purpose neihna tawh na mental health pen hong protect. Tua ciangin purpose neihna in na emotional decision te zong hong protect. Tua ciangin purpose neihna in nang le nang maw, na kisuksiatna zong hong protect hi cih hih pi pen maw, a yang a sau zaw hong gen lai ning. Ina, i nuntakna sungah purpose a kici maw, i ngimna tupna neih ding pen thupi cih hong kigengen hi ven mate. A hiang ina tua thupitna, tua thupit lam bangci ding hi a, i telgai mah hiam mate. Ina i telgai khin phial zongin maw, i bangci ding hi a hong phawksak kik nuam lai ing. Ina Malaya nuntak zia tawh enkak ding hi leng maw, Malaya gambel omte pen amau laidal tawi lo zong om, a tawi zong om. Ina UN card cih dan a tawi le a tawi lote i nuntak zia pen zong kilamdang veve ci ni. Ina Malaya i om ciangin pen zong bangci ding hi a laidal kician lah keng lo, tua ciang nasep hoih, nasep kician lah om lian lo, tua ciang ina vak khia dingin cidamin inn tung kik ding maw cih zong kithei khol lo mate. Tua ciangin tua hun, tua dan a, tua dan dinmun i om ciangin pen i lungsim pen, i mental health pen maw, hong affect thei mahmah, hong bangci ding hi a, hong sukha mahmah ding mate. A ciang ina hih bang hun a, hih bang dinmun i om ciangin pen bangin ei hong huh pen ding hiam cih leh i nang i na ngimna, na tupna bang hiam cih nang le nang ki-en cianin kidong in. Tua pen religious lamah pai ding hi leng pen kei bangci ding hi a, Pasian thu um mi khat ka hihna tawh tua dan, tua dan. Ahi zong kei, bangci ding hi a, mite huh nuam ing, tua ciang tua dan, tua dan. Cih dan pen nang le nang na kitheih ding thupi. Tua na kitheih nak leh bangbang haksatna na tuak khak zong maw, hong kanthanpih ding pen tua hi ding. Ina gentehna tun bang kei, US ah, army ah kei kihel kha maw. Kihel kha ina, hong en leu cin kei bel ka tha neu pian ci ding maw, zong tom ci ni. Ina, midangte tawh tel dingin ka tha zong gol lo, zong zahzah pia gap lo. Ina a hiang a pen i push up khong za veivei kihsak ciang a pen bangin, bangci ding hia, hong thuaksak zo, hong hihsak zo hiam cih leh, i bang hangin ken military join ka hiam maw, bang hangin hih galkap lam US ah lut ka hiam cihna ngimna ka ngaihsut kik ciangin pen hih hun leltak pen bangci ding hia, hong pass ding hi maw. Tu laitaka na buaina lungkhamna pen tu zawh kum 10, kum 10, kum 5, kum 20 ciangah pen na buai lai diam maw. Tu laitak pen gentehna kei bang ka gilkial lua ci bang ni, oh, ka gilkial lua, hih conference man meng le uh ding ci pen ngaihsun ka thei ding kai ve maw. A hiangah pen tu lian laitak pen tua pen kei ngaihsutna. A hiangin ah tu zawh kum 5, kum 5 zong cing ni, tu zawh ni, kha khat bang cing khin le pen tu laitakah ka lunghimawhna pen thupi vet lo ci ni. Tua hi ciangah i omna munmunah pen i ngimna mah ngaihsun leng maw, i ngimna mah thei ding, i ngimna mah i tupna nei limlim ding. Tua hileh bangbang na tuak kha zong tua in hong kantanpih ding hi maw. Ina laisinte zong bang hangin laisin na hiam maw. Lai a sim pong, bangci a laisin ding education important ai ciangah i a sin bek na hiam. Ai kei leh tun bang kei bang hileh law lam sin nuam maw. Law lam sin nuam ina bang hang law lam sin nuam ka hiam cih leh tu laitak i US bang maw, eimi sungah lawyer zong kitam nai lo. Ina law thum liuliu zong bangci ding hia, US gam bang hileh thupi mahmah e, hih dana bangci a sum nei zaw deuhte, a mihau zaw deuhte bangin lawyer khat ta bang nei den e maw. A hangin pen ei a kisam lua e, ei tua sen dong a kitong zo nai lo ci ni. Ai ciangah pen i dena Thomas in hong genna pen ei i sep bangbang, ei khangnote in i sep bangbang pen i min a ma ding hi pahpah maw. If you succeed, your community succeed. Ai ciangah tua pen i no zong bangci a no hih theih taka maw, education ahi kei zong, whatever it is, sport lam zong no siam a le zong, sport lam kimawlin na minthang a le zong maw, na mipihte in hong lungdampih ding hi. Tua hi ciangin ah na hihna bangbang vua na tupna na ngimnate uh kician nei unla, tua hileh i na lungkham hun ciangin zong tua pen ngaihsun kik un. Bang hangin hihte sese ka hiam, bang hangin hihte sem nuam sese ka hiam, kei a ding maw, kei innkuanpihte a ding maw cih pen no le no na kitheih nak ua leh, na khempeuh pen a dan dan om ding. Ina kei lam pan bang hileh i thungetna tawh zong thuah khawm leu cin maw, Pasian in pen hong ompih den ding hi ci. Ina tua lo, hun om lai teng ya MC te tungah ap lai ap kik ta ning e. Thupi sa hia. I theih khit zong tampi om mate. I zat lai ding bek kisam mate. Tua lo, i zat beh, i theih beh ding, zat ding kihua, a kilawm, theih beh ding financial literacy maw. Sum zat lam pai ni in. Tuni a, sum zatna pen bang hang thupi. Tua ciangah sum neihna tungtawnin na sum pen bangci kep ding. Tua ciangah na sum na thalawhna tungtawna pen bang ngimna nei. Tua ciangah sum neihna in bang thaman om hiam cih kikumto ni in. A masa in financial literacy thulu hong pia ungin, financial literacy na zak uh tak ciangah bang na lungsim uh hong suak ahia? Sum. Sum bek maw. Ya, ka kei ah mi thupite gel dong dih ni. Sum le pai hanga i hamphat theihna. A kibang mai lo dia maw. Sum le pai hang, sum le pai te hanga i met lawhna ci leng maw. A meaning kibang veve. Hih dotna pen a man lo om lo maw. Dotna pen no i lungsim sungah hih kammal suaktak ciangah bang cihna hi in, ko lam pan hileh pen, financial literacy a term in gen ding hileh ung pen, financial literacy is the knowledge and understanding of financial concept, tools and practice need to navigate the financial world and make informed financial choices maw. Hih financial knowledge, sum lamah, sum thupitna ahi zongin, sum zekdan siamna in pen pilna i neihna tungtawna, koici sum zat siam ding cih theihna suak ve maw. A kitel kei vua, a kitel kei la den ciang Q&A a kidong beh thei. Money management. Ka lawmnu'n den ciang budgeting lam paisak in cin. Sum thupitna pen tomcik, US lam pana gen ding hi leng pen sum pen kingah, kha sum zong hoih kisang. Tua cianga leiba zong tampi tak kinei thei. ko bang US ah credit card nei kai ve maw, sum nuamtaka kizang thei, tua hang pongman a loh leng pen a hoih, pongman a loh lo tampi om kai ciang vua sum leiba lo a ni tum thei. Tua pen hih tengah credit card ci bang om tam? Om. I zat khak lo pen a hoih zaw hi. A hangin tuate tungtawna pen sum leibat tam neih luat ding pen hoih lo maw. Zomi sungah pen a zang thei tampi tak om, a zang, percentage a fing nene. Tua pen en thei lo, ei ut dana zang gawp mangin tua tungtawna a sum a bil pia kik in um mawh lopi a hong tam vatin tua cianga leibat lawh ci dan ahin. Sum pen kisam, leitung mi hina tawh maw, leitung a i om laitaka pen sum kisam. Tua hang hih sum pen bangci zat lecin pen hoih ding cih, budgeting tawh kisai a niang hoih in makaih in ci maw. Ai ve, lungdam ei leh in, ya, i muh dan a maw, in, hunte zong pai ciangin a ken a tom thei pen in a ong gen ning in, ko bang hi leh, ko i experience tungtawn a maw, YD tungtawn in a ong gen leng, kei bang finance a chair ka hih pen kum nih bang pai ta maw, in ko i seppi pen hi leh sum tuat dan, mite sum tawh kisai ciangin a, in, ko pen budget, kum khat a pen ko i neih zah tungtawn a maw, ko kum, fiscal year ci in a, July kha kipan maw, July 4 a kipan in a, tua June kha ka neih zah uh leh, mite, ka neih zah uh tungtawn a pen hih hong pai ding kum a ka sum zat ding uh, tua pen ko budget bawl kik maw. In a budget ka bawl kik uh cia pen bang dan a bawl ka hi hiam cih leh, 50-30-20 rules zang maw ko pen. In ka ngahna bekpi uh 50 pen general fund a kikoih maw. General fund ka cih cianga pen ko YD te pen i theih banga, mun tuamtuam pan ka hih ciang ua ka nasep khop dan ding uh pen Zoom cih dan maw. In software tampi tak zong kizang. Ei cianga tuate ka nasepna mabante uh ka zop theih nading ua, project ka neih tuamtuamte uh zong maw. Tuate ka zat, tuate ka hih theih nading ua, tuate ka nasepnate uh maban ka zop theih nading ua, tuate a zang maw. Tua lo 30% pen banga hih kei uam cih leh emergency fund cin maw. In gentehna ko i gel kholh loh leh, ka ngaihsut khak loh project thupi mahmah om leh tua tenga maw, ka zat theih ding ua, 30% pen ko kem maw. Tua khit ciang 20% pen hi leh, dena ka cih dana, Zoom te pawl bang hi leh ko department committee cih dana pen budget ka kipiak uh hanga pen, a tamzaw administrative pana pen, Zoom cih te pawl piak uh leh maw. In tuate pen 20% pana lakha cih dan hi na. Ko i kong tun uh ciang mite, hih tenga kong tun uh ciangin a, pawlkhat i ong genna tungtawna ka ngaihsut uh cianga pen hi leh zuih pah ding cih beh lo maw. Ina no hoih na sak uh leh la zuih thei. Ei kei leh no i lemdan dana zong hih thei hi na. Ko bang hi leh pen kong i ka ngaihsutna ua hi leh pen na sum ngahna vekpi uh mite, rule pen hi leh, 80-10-10 mite, tua dana pai thei leh zong hoih meh. Ina a hiang no i lemdan dan hi ding ina, 80% pen a tamzaw banga pai ding hiam cih leh hih Malaysia i Zomite pen inn sap, lo sap mite, bill te a pai zaw maw. In tua khit ciangin a, 10% bang hi leh pen, hih tenga a omte pen a tamzaw nasem dinga pai hi mah banga inn lama i et ding tampi tak om maw. In tuate pen a kha kha i hih kei zongin a, kha thum ciang khat vei khak leng zong maw, kicing mahmah ding maw. In tua dana hih zaw leng zong hoih mahmah maw. Tua khit ciang 10% leuleu tak cianga pen, Malaysia mite, hih tenga pen ei gam, ei lei hi lo ei cianga bang lo khat tuak leng pen sum kisam hamtang maw. Tua cianga no i saving mite, no i kepcing ding, na kisapna khat vua na zat theih ziau ding uh, mi sum leitawi cih a om loh nadinga maw, tua 10% pen khasim khasim a hih zo leu cin pen no a dinga mate, hoih mahmah ding cih hi na. Ko i ngaihsut dan hin maw, hih pen ina a hiang no le no i lemdan mite, khasum san dan zong kibang lo ding, khasum san zah zong kibang lo ding ai ciangin a, ko lam pan example kong piak thei uh tua teng hi in cin, a banah hi leh pen uh sung. In, dena ka cih mah banga a tamzaw pen inn sap, tua khit ciang phone sum mite, zato kilahna, ei zongin a zi paina, hih teng diakdiak bang hi leh transportation maw, bus, ei zongin a, meileng cih dante pawl om ina, hihte pen ko i ngaihsutna dena ka cih, ei zat det mite, daily, ei zongin a monthly a i zat det teng hi na. Tua lo a dangte pen hi leh gentehna nik le puan bel zong kisam mah maw, a hiangin a, hihte pen na deih man maw, ei kei leh a minthan mana a deih maw, ei kei leh maw, na kisap takpi mah maw cih pen, sum na zat ma ei kei leh na lei mana, ei le ei pen kingaihsun thei leng maw, tua pen ei a dinga i sum, bangci dia, kei bang gentehna puan hoih mahmah khat mu dingin a, oh, hih puan hoih si e, deih si nge ci dingin a, lei ziau leng pen ken Puan khong pen a man pen bei thei ziau e maw, khat vei nih vei silh khin lengin. Ahi hangin ah ngaihsun kikik dingin ah, ka khat ka nih bang hi leng pen, amah, a manphatna ci ni maw, tua pen na bei ziau thei e. Tua ciangin, oh, hih puan pen hi leh ka kisap mah maw, mite. Hih puan lei leng, kei a ding bang phattuamna om ding ci dan a maw, na khat peuhpeuh i hih ma in ah ngaihsun phot in ah, ei i met nading maw, ei i hoih nading maw, ei i khantoh nading maw cih ngaihsun masa in ah, i lei ding e zongin ah i sum zat nading pen hoih takin ah, goal nei ngiat ding maw, in ah plan khol thei leng pen mailam ah i sum zat i sum zekna pen hong hoih semsem dingin ah, eimah le eimah nuntakna pen kilamdang ding hi cih, kei lam pan a tomkim cing thei penpen in ah gen thei hi ning in ah, a banah, hiah, U Sung, oh, sorry, U Siam. Okay, lungdam peuhmah ei mate. Tuni a ko lam pan a ka presentation uh tua ciang hi in cin. Tu in ah, a next ah, Q&A maw, dotna le dawnna lam pai ni in.